Telinga ajak sekan gong tolak-tolek, dia anu si patih sing ada gamal yang itu. Ampun ni kalau lelal saking Gianyar tu, dia lak jadi yang ningang tu. Wah, Gianyar gumi seneng. Yang mana tolak telot, baimik mati sing tawang. Gitu tu Gusti Patih. Beli sing nawang. Mengenggen. Ibi semang jangan mandangkil ke puri. Mengenggen. Kakaknya kan udah di Gianyar tuh nih. Oh. Uli semang jangan ajak ada neng orto. Begitu. Ya Gianyar sing mani deh. Sing ibarat. Jani becangkel mulih. Begitu. Motor boy hidup. Man. Marot aja nasi. Tong pun orang ajar Gianyar kan senawang ya. Oh, gitu. Oh. Berpidan dia cikal negara mau pajak dan jani ki satu aku ya ngajang manuk atau iya kan 12, 12. Kengken ngajang motor boy hidup. Coba di Gianyar. Bagi nawang aja Gianyar. Mula gitu. Jago li semang di Cimoto itu tongos ya. Mai. Mai. Sabar nyelek. Nek marah sekan. Aja di jam nek marah depan nanti. Ngiring wawanan ngibur. Ayo ngibur semangat nih. Nah. Terutama niki Bapak tukang kendang. Tukang kendang, yang ngibur aja, Pak. Muah. Semangat. La di da di da. Da di da di da. Da di da di da. Da di da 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 da. Bangun semangat. Tiang kepupungan. Bibir juga bibir. Aku ada tuangan. Mungkin men anu nih. Iya. Adi marah bae nekap cunguh ngebot. Sama era kan panitia nih. Iya. Di ijo bakat nuduh pergi nokin kene. Weh, pergi nokin Gianyar. Gusti. Boleh ijo? Boleh Gianyar. Saking Gianyar tuh. Jadi kan lagi. Ta ta la le la. Le la ta la le lo. Ta la le la. Ta la la le ta la le. Nanging ngomong. Aku mati. Tuak, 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 tuak. Tuak adalah nyawa. Yén ning awai sing tengah mah tuak. Idup. Rasa kuangan. Magending tain kuluk. Iya, cek tuak alih nak kami kepas sedut-sedut. Tuh mau sebuah happy. Sing ada tuak, sing happy. Nyén demen kén tuak. Niki alit-alit niki tuh, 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 tuh. Yé. Yé, biin celuluk. Yé. Wéh, ada kamar gitu. Celuluk bisa. Boleh, bisa celuluk, bisa celuluk. Jadi enak pergi no. Ngawitin pawangunan, ngadi jagat Kertaraharja. Sareng sami nata brata mangubakti, mangubakti. Adat budaya majakan amok, pang sida lestari, pang sida lestari. Pancasila pinaka dasar negara. Nih, masih aja kewah pada nyautan. Nah, ibu usan tuak kan, jadi biar aja tengah. Nih. Hah? Dija tuh kena gitu gitu. Kina oleh ngajar seni dan budaya, mula rapat iaknya. 2021 nak bajang ada sing abang kena gitu gitu nih. Ada gitu. Ih. Engkén gendeng 2001. Lelaki buaya darat kampret. Ada. Lelaki buaya darat kampret. Sing ada kok gitu. Zaman jani zaman TikTok. Oh, zaman TikTok. Oh, zaman TikTok. Ah. Yén raga suba tua-tua harus update. Apa update? Update. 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 Det. Det, ci, di. Det, det, sir, det, sir. Det. Tua sabun jelék-jelék, mai metujuh tua. Nyén bang, jangan tu aja ya. Lé bos tiang mang nyang. Dia kedung lé. Metakon malu lé mang dia gaji nyén. Kai ku balik tu, bos, né, bos. Kami cong cipis. Nah. Kalau kamu sendiri, kamu jangan galau. Jangan sedih, jangan pusing, jangan dipikirin. Oh ya. Oh ya. Ayo kita happy, happy, kita goyang wajah. Nanti sama ini mau tadi saja. Goyang dua jari, goyang dua jari. Nah, itu ini tadi tengah goyang dua jari yang ngencak ini. Ah, ini apa dia tahu? Biar kalau magending nih, biar. Yang kebiar magending dia apa tadi dia negak duduk dengan santai nih. Kalau paling nak magending. Bangun banci ada celuluk teko. Suami ci beng ci. Onem celuluk teko, sing celuluk. Celaka. Padingah. Oh, inggih, Ratu. Ari sampun anggan Palungguh Ratu wénten iriki ring pasraman. Sami sampun pacang raos-raosan. Titiang sareng belin titiang sampun sida pacang dapet nyuwun kadi pangan duit terus sharing. Ada pacang datowa jani. Nah, nah, kéné to nyin paman. Sapa mijil gelah, ada jani teka, jani kelawan cai ning ngiring, sanget sampun ada gelah raos sengaja cai ada kopi, kopi kandang. Mapan ada bawasan. Nah, ada minakadi ling pangandakan Ida Sang Narasina di jagat Kediri. Nggih. Apang sida benama sayang. Dia jani titah tentu ira. Op, jagat ini jalan jani kono maseselah. Ngiring minakadi anggan jani maseselah lantas dini di wewidangan Kediri. Biasa. Cil. Ya. Kéto nyén masih cai buntu. Ini titiang, titiang. Mapan gelah ngadani kriana patih, pepatih apang patut kéngkén parikah anak yang. Tut pedaging sekali del pangandika dué. Mapan kéné adané apa? Jani anaké sakit, bin nyanan petengé mati, ané ngatehang nanem bin maniné masih mati. Yén kabaos kaucap duké nguni, né madan jagaté cukup. Tut sekali del. Beli. Kéné lantas pakibeh jagat jani dini di Kediri. Ari sesukat anggan dané. Wangsul minakadi inggih kuliah. Punapi raris. Dadi mara elem benang. Aduh, mara makesiab kayun tamu. Mara jani lantas éling kenanga, éling ring parilaksana parisolah. Mapan dia mengali penak liang. Aduh. Cai suba ja nawang yén mémé ada ya panak pasti lihat suba pasti. Tuh mau ini bande kayun bande mare. Mirip ane, ane ngrana yang jagate dini grubug. Menawi tetan jama boya malih. Hari sesukat Ida Diah Ratna Mangali kawangsulan mriku ka jagat Dirah. Mawastu asapuniki minakadi kawéntenan jagat kuwi. Né jani kayun beneng. Ané, ané mangkin napi kayun beneng mangkin? Lan, lan jani kayangan jagat. Ah, pang gumanti sida tepuk ané madan unduké. Papan kéné jagat, rubug jagat. Nah. Papan Danunaning pariyatna apan ragané majalan peteng. Duh, kapan titiang kena pariyatna ri sada kala ngiring anggan Palungguh Gusti. Apa ané ngrana yang sing kena ban buin kesek ada di penakan raya. Nggih, betul. Ayo, patut. Patut wijaya lah jajangé. Dados pejanggal sakumangkin Palungguh Gusti. Mapan rahina wangi. Mirip. Mirip, tapi ancak-ancakan jaba purana. Engkén. Beneh majanggal pamargin dané. Engkén, engkén. Suba lantas ada dini di wewidangan ancak-ancakan pura dalem. Kéné pura dalem dah. Peteng lantas jagat. Yang peteng ni. Paman, ya. Paman, makaruan. Lan ya selakin jani. Saya kok titiang ngiring minakadi pamargin Palungguh Gusti. Lah.